Noj mov ntxuag nceb lawm, cov no ces yog cov nceb liab uas lawv cav cav ntawd na, ntxim qab tiag tiag, cia li muab hau qhuav qhuav noj no. Ntxim qab dhau. Qab tiag li lawm, tsis ntxim qab, qab tiag tiag li os. Nrog kuv noj ua ke, noj mov ntxuag nceb liab. Tus no tus noob tus muj nkawd xyov nkawd mus nyiag qhov twg los, nkawd mus nyiag los. Ib chim yog nej hnov tias peb pawm no ces txhais tau tias lawv tuaj muab peb khi. Lawv nyob nyob mus nyiag tau cov nceb liab qhov twg los. Qab tiag tiag. Peb twb nyob npab noj tab sis peb lub zos tsis muaj nceb liab. Peb lub zos tsis muaj, lub teb chaws tsis muaj. Qab tiag tiag, liab ploog. Leej twg rog rog plab zais zais nab thoob ntau ntau tawm plab tuab tuab ces kuv npaub yaj tus tshuaj yog thiab tshuaj plab me pom phom phais nais peb hnub ntawm no phom xyoo rau koj na. Koj noj kiag peb hnub xwb yeej pom phom los xav yuav xav sexy ces sau ntawv ncaj qha tuaj rau kuv npaub yaj tus xov tooj 90321092 na. Nej comment tuaj ces tej thaum kuv tsis tshua khoom los teb na yom, nej pab nyam nyam sau ntawv tuaj rau kuv tus xov tooj 90321092, kuv phom pwm xav free rau nej txhua lub sij hawm.